वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। अब जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं नॉर्मली उस पर बात नहीं की जाती। एशिया के तरक्की पजीर ममालिक की बात की जाए तो उसमें बच्चों की अमवात, गुर्बत और माहौलियाती आलूदगी का ताल्लुक उन मुआशरों में अगर बात की जाए तो पब्लिक टॉयलेट्स की कमी हो या जो सैनिटेशन का एक निज़ाम प्रॉपर ना होना, इससे लोगों पर हर तरह की जो बीमारियां हैं वो हमला करती हैं, जो हिफ्ज़ान सेहत के नाकिस निज़ाम में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं और उनकी आमदन का ज़्यादातर हिस्सा उनको लाहक होने वाली बीमारियों के इलाज पर खर्च हो जाता है। सिंगापुर से ताल्लुक रखने वाले जैक्सन, जो कि वर्ल्ड अगर हम बात करें टॉयलेट्स ऑर्गेनाइजेशन के बानी हैं, उनके साथ सीड वेंचर्स मिलकर इस साल पाकिस्तान में पहली बार इस अहम इशू की मेजबानी करने जा रहे हैं, जिससे माहौलियाती मसाइल और उनसे पैदा होने वाली बीमारियों से मुतल्लिक आगाही की दी जाएगी। बिल्कुल, और इस वक्त जैक्सन हमारे साथ भी हैं। थोड़ा सा हम अगर इनके हवाले से आपको बताएं तो सिंस मेनी ईयर्स ये इसके ऊपर काम कर रहे हैं। एक कामयाब बिजनेसमैन होने के बाद इन्होंने इन द एज ऑफ हिज 40s ही चेंज्ड हिज डायरेक्शन और इन्होंने कहा कि अब मुझे ह्यूमैनिटी के लिए कुछ करना है, टू लिव अ यूजफुल लाइफ इनका मोटो रहा है और उसी के ऊपर ये काम कर रहे हैं और दुनिया भर के अंदर इस पे, और अब ये पाकिस्तान के अंदर कोलैबोरेट कर रहे हैं सीड वेंचर्स के साथ। तो एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, इस दोनों पे हम बात करेंगे। सो वी गोना वेलकम मिस आयशा, CEO शाइस्ता आयशा, जो कि CEO एंड डायरेक्टर हैं सीड वेंचर्स की, और उनके साथ मिस्टर जैक्सन, जो कि CEO एंड फाउंडर हैं वर्ल्ड टॉयलेट्स ऑर्गेनाइजेशन के। आई वुड लाइक टू वेलकम मिस्टर जैक and Miss Ayesha to Expresso. Thank you very much for joining us this morning. So first of all, I would like to ask Mr. Jack that what was the basic reason that made you connected with this organization to work in Pakistan? What were the basic factors, Mr. Jack? So sanitation is a neglected subject. As you know, sanitation goes with hygiene, and COVID is basically a hygiene issue. And if we all protect ourselves and protect each other, then the spread of the disease can be contained. But even before COVID, every year 2 million people die of diarrhea because people don't want to talk about toilets because they thought it's an embarrassing subject. So we have, over the last 20 years, is managed to get Prime Minister Modi to do Swachh Bharat in India very successfully, building 110 million toilets. President Xi Jinping in China is now the toilet champion for the China toilet revolution, and we want to bring this revolution also to Pakistan. That's really okay, great. Perfect. As you said, it's quite an embarrassing topic for most of the people and they don't talk about it. Tell us about your collaboration with Seed Ventures, and you guys are supposed to host a summit in Pakistan soon. Tell us about that as well. Yes, we have been doing World Toilet Summit over the last 20 years, and each of the summit comes together with experts and government authority officials and the policy changes. So each summit leaves behind a legacy of change. In 2004, we started in China with the Olympics preparation, and all China's toilets have been renovated, and now if you go to China, all the public toilet for tourism is beautiful and clean. And this is the kind of change that is very drastic and very fast. Wow. In India, there's this change that's going on very well in the last 6 years. And in Brazil, World Toilet Summit created a change of public policy that now attracted $13 billion investment in the water. Mr. Jack, we so look forward to have such change in Pakistan as well, because obviously there's a need of time. Aisha, आपसे हम शाइस्ता आयशा आपसे पूछना चाहेंगे हम, आप जरा हमारे आम देखने वालों और समझने वालों के लिए बताइए, ये जो आपका एक कोलैबोरेशन हुआ है WTO के साथ, ये पाकिस्तान में किस किस्म का चेंज लाएगा और आप किस टॉपिक के ऊपर कैसे काम करना चाहते हैं, जरा ओवरऑल हमें मैकेनिज्म बताइए। थैंक यू वेरी मच, अस्सलाम वालेकुम। हमारी जो कोलैबोरेशन वर्ल्ड टॉयलेट ऑर्गेनाइजेशन के साथ हुई है, इसका बेसिस यही है कि देखिए, पहली बात तो ये है कि टॉयलेट एक टॉपिक है जो कि टैबू है, जिसके बारे में लोग बात नहीं करना चाहते। लेकिन पाकिस्तान में ये एक ऐसा इशू है जो कि सैनिटेशन की रूट है। आपके यहाँ इस वक्त क्या कहते हैं 60% से ज्यादा लोग हैं जिनके पास एक्सेस नहीं है टू टॉयलेट फैसिलिटीज, और इसकी बहुत ज्यादा इम्प्लीकेशंस होती है नेशनल प्रोडक्टिविटी के ऊपर। जब टॉयलेट्स नहीं होते तो लोग नॉर्मल अपनी एक्टिविटीज के अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, पर्टिकुलरली रूरल एरियाज के अंदर। और ये इसकी इम्प्लीकेशंस फिर जो हैं वो आपकी ना सिर्फ लेबर फोर्स पे होते हैं, मगर लोग जो है खुसूसन खवातीन
وہ نارمل چیزوں میں حصہ نہیں لے پاتی ہیں, رائٹ. تو اس وجہ سے ورلڈ ٹوائلٹ آرگنائزیشن کے ساتھ کولیبریٹ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ صرف ٹوائلٹ کو ایز اسٹرکچر نہ دیکھا جائے, اس پورے ایکو سسٹم کی بات کی جائے جو کہ سینیٹیشن سے ریلیٹڈ ہے, پالیسی کی بات کی جائے, فائنانس کی بات کی جائے, انٹرپرینورشپ کی بات کی جائے, کیونکہ اوور آل. اچھا شائستہ, ایک سوال میں اس میں ضرور ایڈ کرنا چاہوں گی. اویئرنیس سب سے امپورٹنٹ ایک ایشو ہے ہمارے ہاں. نارملی لوگوں کو اس حوالے سے اویئرنیس بھی نہیں ہے. سو اویئرنیس بھی آپ کے اس ساری کیمپین کا حصہ ہے؟ جی بالکل حصہ ہے, کیونکہ دیکھیں جو آپ جب تک نیریٹو بلڈنگ نہیں کریں گے کسی بھی چیز کے بارے میں, ریزسٹنس کسی ٹاپک کے بارے میں ختم نہیں ہوتی ہے. آپ مینسٹرل ہائیجین کی بات کریں, آپ سینیٹیشن کی بات کریں, آپ باتھ روم کی بات جب تک نہیں کریں گے, یہ لوگوں کے لیے نارملائز نہیں ہوں گی چیزیں, اور اس کو نارملائز کرنا ضروری ہے. ہم ہر چیز کے بارے میں بات کرتے ہیں, ہم ایگریکلچر کے بارے میں بات کرتے ہیں, ہم 25 چیزوں کے بارے, مگر سینیٹیشن کا جی ڈی پی کے اوپر یا اس کا لیک آف سینیٹیشن, اس کا کیا امپلیکیشن ہے, اس کی بات ہی نہیں کر رہے. آپ کی جو نیشنل سینیٹیشن پالیسی بنی تھی وہ 2006 میں بنی تھی, اس کے بعد آپ پلیز اپنا جو پہلے نقطہ کمپلیٹ کری تھی آنرشپ کے حوالے سے, اور آپ کا جو پلان ہے, جو پروجیکٹ ہے, آپ کائنڈلی اس پہ ذرا میں چاہتا ہوں اس کو کمپلیٹ کیجئے گا. تو ہم نے جو کولیبریشن ورلڈ ٹوائلٹ آرگنائزیشن کے ساتھ سائن کیے, جو میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ ہے, اس میں ہم نے کہا ہے کہ ہم 5 سال کے لیے انشاءاللہ ایک ساتھ کام کریں گے. اس کا ایز اے فرسٹ پارٹ ہم ورلڈ ٹوائلٹ سمٹ لانچ کریں گے. بیسکلی یہ وہ سمجھے نیریٹو بلڈنگ ہے یا ڈائیلاگ ڈرائیور ہے, جس سے ہم جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو ایک پلیٹ فارم پہ لے کے آئیں گے اور سولوشنز ڈھونڈیں گے اور بات کریں گے اس کے بارے میں. ٹھیک ہے, تو اس میں اگر ہم مینلی کہیں کہ سٹیک ہولڈرز کون کون سے ہیں جنہوں نے اس پہ رول پلے کرنا ہے, اور یہ جس ریولوشن کی ایگزامپل برازیل کے حوالے سے یا انڈیا یا چائنا کے حوالے سے جیک دے رہے ہیں, وہ ہم کب تک ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا عائشہ؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ کہ گورنمنٹ کا اس میں پراپرلی انویسٹ ہونا اور ان کی اٹینشن اس کی طرف ضروری. تو آپ انوائرمنٹ منسٹری, ٹورزم منسٹری, ہیلتھ منسٹری کی بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, یو آر ٹاکنگ اباؤٹ آپ کی جو واٹر منسٹری ہے اس کی بات کر رہے ہیں. اور نہ صرف یہ کہ آلسو آپ یوزولی چیمبر آف کامرس کو کسی ایسی چیز کے ساتھ ایسوسیٹ نہیں کرتے, لیکن آپ کو کرنا پڑے گا, کیونکہ یہ انٹر ریلیشن شپس اور انٹر ڈیپینڈنسیز ہم کو دیکھنی پڑیں گی. تو یہ میجر سٹیک ہولڈرز ہیں. اس کے علاوہ آپ کے فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں, آپ بزنس کھولنے کے لیے لون دیتے ہیں, ہمارے پاس کیا فیسلٹی ہے سینیٹیشن انڈسٹری کو ڈیولپ کرنے کے لیے. We actually have to bring it as a culture, you're trying to say, Aisha. Absolutely right. So let me ask one more thing from Mr. Jack, since he is an experienced person in this particular subject. So Mr. Jack, what kind of challenges you see while you were studying about Pakistan? What kind of challenges you see Pakistan would face if we don't come to this change that you're talking about, Mr. Jack? I think we have to drive demand for toilet, that the people start to see it as something very essential, almost as important as a cell phone. And once the people want to have toilet, the political solution will naturally flow, because the priorities of agenda, sanitation has to be the highest, because when you are healthy, you can be productive, you can be dignified, and especially for women, sanitation is so important, and also menstrual hygiene. Exactly. Sanitation and menstrual hygiene is very important. شائستہ, اب میسیج ہم آپ سے ضرور لیں گے اس ٹاپک کے حوالے سے بھی, اور میں ان جس طرح سے آپ خواتین کے حوالے سے ان ایریاز کو ٹارگٹ کرنے کا سوچ رہے ہیں جہاں پہ عموماً لوگوں میں ایکسیپٹیبلٹی اس طرح سے نہیں ہے ہائیجین کو لے کر. سو کیا میسیج دیں گی؟ دیکھیں, ود ریلیشن سینیٹیشن اگر آپ پاکستان میں دیکھیں نا, یہ ایک جینڈر ایشو ہے, انکلوژن کا مسئلہ ہے ہمارے یہاں. آپ ہاؤ مینی ٹوائلٹ فیسلٹیز ہم نے دیکھی ہیں جو کہ پیپل ود ڈسیبلٹیز کے لیے کمفرٹیبل ہوں, جو کہ سملرلی ٹرانسجینڈر کمیونٹی کے لیے کوئی پراپر ٹوائلٹ فیسلٹیز نہیں ہے, وہ بھی آپ کو نظر نہیں آتی. خواتین کے لیے پبلک پلیسز میں کون سی ٹوائلٹ فیسلٹی اویلیبل ہوتی پراپر جو کہ وہ کمفرٹیبلی یوز کر سکے. اور میں مالز اور بڑے شاپنگ ایریاز کی بات نہیں کر رہی, میں پبلک پارکس کی بات کر رہی ہوں, میں اسکولز, پبلک اسکولز کی بات کر رہی ہوں, میں رورل ایریاز میں ایسے علاقوں کی بات کر رہی ہوں جہاں فارمنگ کمیونٹی کام کرتی ہے. تو جو خواتین کھیت میں کام کرتی ہیں, where are they supposed to go? Shaista Ayesha, it's such a pleasure talking to you, and thank you very much, Mr. Jackson, for joining us. You're doing a great job. We believe that if you keep on working on such track, we'll also have
your goals achieved in Pakistan since you were working in like throughout the world. So we are looking forward to this project. Thank you very much both of you for joining us And good luck. on this such an important topic. हम इस पे बात करते रहेंगे कि टॉयलेट्स के हवाले से हम यूजुअली बात नहीं करते हैं और आज हमने taboos हैं डिस्कस और- भी इसीलिए किया कि लोगों को इस हवाले से अवेयरनेस होनी चाहिए और दोनों इंपॉर्टेंट जो कंपनीज आपस में कोलैबोरेट, ग्रेट इनिशिएटिव। अभी हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। आप देखते रहिए एक्सप्रेस।